kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. BicolNet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan pantuman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa BicolNet TV. BicolNet TV. kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey, Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa kato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba.
katabang Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Ay, tamang oras sa bilog na Pilipinas, 21 minutos, makalihis po ang alas 10. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadikos kan mga gibong kabalabalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaking mahilig sa kay Tony K. Gistone Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Alright, Diyos marahay na pagkamaling, Diyos marahay na pagkaaga Pilipinas. Happy mo nadagitan lugod ako digdi kang kaiba ka.
Ma'am Daisy, mayroon dakaw. Oy, happy Monday morning po sa Gabos. Petsa 26 na po sa bulan na Agosto 2024. Ay, dai pa po ning klase, dai pa po ning trabaho. Mapagal man pala mga tugang ani kapag long weekend. Lalo na mga tugang sa mga kababayan tanggay po tabi sa harong magtinir sa lasngan. Mapagal. Yo, mapagal bati ngunyan pala na rin. At dyan ta, gari sa masunod na simana, o ngunyan na simana mga tugang, igwa na naman yung mangyayaring long weekend mga tugang digdi po sa probinsya kang Albay. Yo, isihon ta iyan na rin. Ta, gari isisilibrar mga tugang su holiday, September to. Gustong sabihin mga tugang, and 31 sa apod kene ang 31 mga tugang Sabado, ang petsa 1 September 1 pero merong aldaw mga tugang kang bulan ng September. Petsa 2 Lunes, wala na naman yung klase, wala na naman yung laog mga tugang sa probinsya ng Albay. Kaya aramon ta at yan kung arin mga tugang na partikan na probinsya ang wala po tabi ng laog sa maabot po tabi ng September 2, 2024. Well, anyway mga tugang, welcome po digdi sa satuyang programa. Welcome po mga tugang digdi po sa satuyang pag-oristorya. Ngunyan po tabi na malipot-lipot po tabi, madurutampog na pagkaldaw po tabi ng Monday. Ma'am Daisy, namati mo Ma'am Daisy ang lipot. Namati mo tabi Ma'am Daisy ang lipot. Ay mga tugang sa pangalan po kan Bilog na Pwersa, kan Bicol Net TV. Isa pangyayat po yan kasi mo yan station manager Maestro SML doon dyan po sa main studio. Siyempre sa pangalan man po tabi kan sa tuyang mga katuwang, mga suportadores hindi po sa loob sa tuyang programa. Siyempre po sa pangalan po tabi ni Dugabos na padagos mga tugang na nagantabay, padagos po na nagtitiwala, padagos mga tugang na nagsusuporta man hindi po sa samuyang mga programa. Maraming thank you po tabi sa Indog Boss. Siyempre mga tugang, ako man po tabi sa indong nakakasabay mga tugang. Dahil iba, ang sa indo po tabing amigaw, ang sa indo po tabi na kasunod. Hali po sa Permer Distrito kang Albay. So ni kinis mga tugang at your service. Magsabay-sabay po kita. Sundo alas 11 nin pagka-morning or kung masurusubrahan man, okay lang iyan. Basta magsabay-sabay kita mga tugang mo na pagka-morning iyan. Siyempre, good morning po mga tugang dyan po sa may parte po kan 1st, 2nd, and 3rd District of Albay. Sa mga paraan tabay niya to dyan. Kumusta lamang po tabi ang sa indong holiday? Kumusta lamang po tabi mga tugang ang sa indo po tabi na pagkaaldaw ng Lunes? Sana marahay siya na po kayo. Yaon siya na po kamo sa marahay na kamurugtakan sa mga oras na ini. Halawig po, harayo po sa Kadimalasa. And syempre mga tugang, good morning po sa tuyang mga OFW na nakantabay. Sa hain man po kamo party kan dinaban. Good morning kay Ma'am Beth Kana. Diyan po mga tugang sa United Arab Emirates. Nakapiling nakantabay, nakatutok po sa tuyang programa. Siyempre mga tugang, bago kita magpadagos man sa tuyang pag-oristorya, good morning and happy birthday po sa Gabos na nagsisilibrar po tabi kan sa indang mga kumpleanyo ngunyan na pagka-morning. Happy maligayang kalawan kay board member, 2nd District Board Member Vince Baltasar. Nagsisilibrar kan sa iyang kumpleanyo ngunyan na pagka-morning. Happy birthday tabi, BM. Sana maimbitaran mo. Kailing mo ngayaan. Nagbati ngayon, tangaling maimbitaran pala. Dayman, karawsan na po mga tugang. Happy birthday po tabi kay kay board member Vince Baltasar. Diyan po mga tugang sa segundo distrito po kan Albay. And syempre happy fiesta po sa may mga kapiestahan po mga tugang Happy fiesta po. And also happy Karagumoy Festival po mga tugang. Diyan po sa Banwaan po tabi kan baka kay Albay. Nagpapadagos mga tugang na Karagumoy Festival. Matapos iyan sundo 31
or sundo petsa 30 po kan bulan Agosto. Ang mga makukulong, mga gayo na selebrasyon, mga tugang, mga programa in connection mga tugang kan Karagumoy Festival. Kaya sa mga kababayan tano, pasyal po tabi ka mo sa Banwaan po tabi kan Bakakay. Mahiling nindo ang kagayunan kan Banwaan po tabi kan Bakakay. Naging successful man so naging concert kan nakaaging Biyernes. Diyan po tabi sa naunang bitalang apod kini Banwaan. And syempre mga tugang happy anniversary po sa may mga anniversary man ngayon na pagkamarnay. Syempre mga tugang duman po sa tuyang mga kababayan, igwa po tabi ning mga kamunduan, igwa po tabi ning mga gadan. Suling kan dati ang programa ngini and ang Bicol Net TV padagos po na nagpapaabot kan sa muyang pakikidumamay. Pakikisumaro po tabi sa indong mga kamunduan. Sa may mga gadan, condolence. Siring man mga tugang sa may mga kamatian, yaon po sa manlain-lain ng hospital. Permito po pigisabi, kung kaya pa man, pugul-pugulan po muna. Kung kaya pa man, tius-tius na muna. Basta mga tugang, permisa ng isipon, ano man po nakaduripisilan, ano man po mga tugang, yung mga negatibong nangyayari po, hindi sa tuyang palibot, ang gabos nangyayari mga tugang, igwa po tabi ng hangganan. Igwa po tabi ning katapusan. Kaya permisa na po kitang fight na. 0963-711-4989. Again, it's 0963-711-4989 para po sa mga gusto magsabay magpartisipat po digdi sa tuyang programa ngayon na pagkamarnay. Gusto po makipag-istoryahan. So gusto po tabi magpaabot ka sa indang mga gustong ipaabot mga tugang, feel free ipaabot po dyan sa numero yan 0963-711-4989. And syempre mga tugang dyan po sa paagikan sa tuyang so mga nakantabay po sa tuyang live broadcast media na pagkamarnay. Diyan po sa comment box, comment section, magpadala o magpaabot po kasi mga gustong ipaabot. Mga pagbati, question, agrangay, komentaryo, asinibapa, o diyan sa comment box, comment section. Oy, good morning. Sa mga nakantabay man pala dyan sa page po kan Bicol Net TV Bakakay page and also sa On The Spot News TV page. And also, ang programa hindi nahiling man po mga tugang sa paagi po tabi kan sa muyang YouTube channel. Kaya mag-subscribe, maghiling po kan sa muyang mga programa dyan po sa muyang YouTube channel sa Bicol Net TV YouTube channel. Yeah? Sige mga tugang, 31 minutes makalipas po, makaskason talagang oras. Makaskason ng oras. Maski anong bukod ko, dahil ko na about 31 minutes o 31 minutos mga tugang. Makalihis po ang alas 10 ng pagkamunay. Oy, bation ta muna yung mga nakatutok na po. Nakaantabay na sa tuyang programa ngayon na pagkamunay. Oy, inat na inat. Good morning kay Ma'am Daisy Navia. Good morning, Miss Neptoni, at sa lahat ng mga kasamaan mo dyan. Good morning, Ma'am Daisy Navia. Diyan po tabi sa Banwaan po tabi kan Daraga Albay. Diyan sa mga naghahapot, diyan po mga tugang sa latest na development update mga tugang sa pinagantabayan ng mga tugang kasi mga kababayan sa Banwaan kan Daraga. We are still waiting mga tugang. Duman po sa mga legit information na regarding mga tugang sa kaso ni Daraga Mayor Awin Baldo pinag-isyuhan ng mga tugang kan arrest warrant. Pero sabi ta na nga may mga nagsisirkular na mga impormasyon mga tugang sa social media pero dito pa ma-determinaran kung ito po mga tugang ang final na storya. Kaya we are still waiting mga tugang, duman po mga tugang sa mga legit information na sa tuya po tabi, na ipapaabot po sa tuya, kan sa tuya pong mga masasarigan ng mga source. Kaya sabi ito na gani, sa aga, sigurado sa aga, may laog na, makakakuha na kita kayo ni mga tugang ning malinaw na informasyon regarding mga tugang dyan sa kaso po mga tugang ni Mayor Awin Baldo dyan po sa Banwaan po tabi kan Daraga Albay. Sabi ko na nga medyo makahulinayang man po mga tugang ang sitwasyon. Ini po na nangyayari kay Mayor Awin. As we all know mga tugang, ang Banwaan po tabi kan Daraga sa halawig na panahon mga tugang na may nagturukaw man dyan ng mga alkalde
during mga tugang kan administrasyon ni Mayor Awin, dakulaon mga tugang su progreso, dakulaon mga tugang su mga nangyari pong pagbabago dyan sa Banwaan Candaraga. Kaya medyo makamurumundo mga tugang na ngunyan, may nagbubulot pa mga tugang na mga istorya na siring po kini dyan po sa Banwaan Candaraga. We still hope and pray na maging kita kini malalagpasan po ini kang alkalde para po mga tugang sa padagos mga tugang na pag-arangkada kang Banwang Daraga. For the meantime, di kita kini maginibo mahalat po kita ning update. Abo taman manginutan mga tugang dyan po sa bagay na yan. Siyempre, siguro starting tomorrow, by tomorrow, makakakuha kita kini mga tugang ning malinaw na update. Manunungod po mga tugang sa bagay na ini. Yeah? For the meantime, wala pa man kita nakukuang pahayag hali po sa kampo ni Mayor Baldo. That's why, yun na po ito, ang sa tuya po na pinaghalat. Pero sabi ta nga as of now, wala pa man po kitang naresibing informasyon na hali po mismo sa kampo ni Mayor Awin Baldo dyan po tabi sa Banwaan Candaraga, Albay. Paul E. Berm, duman sa Ginubatan, duman sa Davao, binulabog ng Marcos administration expecting a domino effect sa buong Pilipinas. Dyan man po mga tugang sa lado kang Davao. So nagpapadagos mga tugang na operasyon, pagsisilbi mga tugang ng warrant of arrest kay Pastor Kibuloy. Nagpapadagos mga tugang. Pero makamurumundo na isipon kahira kay ni mga tugang. Ito po tabi na mga followers. Kaya ito po mga tugang na mga alagad po tabi, tagasunod po tabi mga tugang ni Kibuloy. Talagang ginamitan ini mga tugang ki orasyon hanggang kagadanon mga tugang kagadanan maninindugan sinda po mga tugang. Knowing mga tugang na there are some members kayan po mga tugang na KOGC binayan, minolest siya po mga tugang. Kaya minolest siya mga tugang. Pero so iba mga tugang yaon po so pusog tagas na pagtubod mga tugang, pagtindog mga tugang para depensahan po tabi si Pastor Kibuloy diyan po tabi kaya medyo pahirapan po mga tugang sa tuya po tabi ng mga kapulisan. Ito po tabi na pagsiserbi mga tugang ning warrant or search warrant mga tugang duman po mga tugang sa Kingdom of Jesus Christ compound. Yeah. Yan sa lupa yan sa mga dakulang istorya mga tugang hindi po sa satuyang nasyon. Ining manungod po mga tugang sa bagay na yan. Good morning Mr. Tony K. Sabi ni Ma'am Daisy Nabia, kumusta? Mauran man baga ang panahon. Puwerte naman puwerte naman ki mga pampainit na sabaw o mainit na kape. Iyo man siya natabi Ma'am Daisy ang pwedeng gibubon pag-arog kayo ng panahon tabi Ma'am Daisy. Mag-anap kaning magpapainit kan sa imong pagmate. Bako sa natabi Ma'am Daisy pampapainit ki payaw. So pampainit kan bala ka na kung anong gusto mong painiton. Pero na sa nakampayaw. Ako Mr. K, daiman kilaog mo niyan. Sige, pahita sa natabi dyan Ma'am Daisy. Magligid-ligid ka muna dyan. Suliton mo ta sa aga. Baral-bala na naman. Kay amigong Joel Brillantes Silos. Pa-shoutout pa rin. Good morning kay amigo Joel Brillantes Silos. Diyan po sa 1st District of Albay. Nakatutok sa Kuyang Pandiurag na amigo. Sa Mission TV, ano ito pa rin? MT Book. Ano na nga, so meaning kito pa rin? Ano ito pa rin? So meaning kang MT Book mo? Mission TV online channel. Siya man ang nagko-cover mga tugang kang mga manlain-lain na kaganapan sa bilog na probinsya. Worldwide man. Sa kuyang amigo, Joel Brillantes Silos, good morning. Uni pa, ang sa kuya pang Pandiurag, matinding amigo. Idol, June, Bingo Dixisne. Aki pa ako, ay dulunong ko na
Ika talaga tabi, Sir John. Talagang ipabilib mo man ako. Tagalibi baligtad mo tabi, Sir John. Kan Tirada News Online. Aki patabi ako, Sir John. Ika naman talaga. Ang sa kuya tabi, Sir John, na pinag-aabang-abangan kay tao. Pugiunon niya ining amigo ko, nakaawong mga tugang ni Derek Ramsey mga tugang. Mr. Tirada. Diyan po mga tugang sa Partikan Bangkirohan Albay. Oy, good morning. Sa tuya po tabi ng mga pagiriba sa broadcast. Nakatutok kami Idol PM ni Natata Jun Aike, Buda Papadods, mantang nagatagay sinda. Uy, pelte an tagay-tagay pagsiring tabi kani talaga Sir John. Bingo. Pag-aron kani panahon tabi Sir John, malumlong, malipot-lipot, pelte man ang magtagay-tagay ade. Tapos pagkatapos magtagay-tagay, magpapaingalo. Mala, yan, unisigi lang baba, paniktawara, maginibot, mahal nas, ang mga tinampo. Ay, huwag kang matakot tabi, Ma'am Daisy Madalinas. Dahil ka matakot tabi, Ma'am Daisy Madalinas. Tama ba, wag saka man girarikan, sa baba man sana, okay lang iyan. Good morning man kay amigong Julian Criven Blancaflor. Kumusta tabi pa de? Pagbiyahe-biyahe, okay na? Okay na sa kabayo mo? Nagdadalaga na tabi pa de? Mapaligas pa ako. Abangan ta ka ba de? Tanganing makalimri lamang. Amigong Julian Criven Blancaflor. Once again, thank you so much. Thank you for watching. Kay amigong Ramil Balnyares Barbacena, nakaantabay man ngunyan mga tugang, hali dyan sa Marikina. Morning, Boss Idol. Happy Tagay Day. Uy, pandi ulang man. Ang sa kuyang mga amigaw, mga tugang kadaklan, nagtatagay-tagay sa mga oras na inay. Salamat tabi, amigo ha, sa imong pag-antabay habang nagtatagay-tagay pala. Ako tabi pa de, nag-aalat ako kan sa imong painom. Ma'am Nelia Marcaida, nakaantabay man po mga tugang ko yan na pagka-morning. Thank you so much. Good morning everyone. Sabi ni Ma'am Nelia Marcaida, may martial una sa Davao. Iyo, garisiring tabi kan Sir Paul Iberm ang mangyayari kaya. Gari arog kan tabi, Sir, ang mangyayari dyan sa may Partikan Davao. Pare, pa-shout out kay Russell Bilolo na busy sa paghugas-hugas digi sa San Roque Malilipot Albay. Ano pa de? So, ginaramit pa kang pista. Dahil pa nanggad natatapos pa di sugasaan. Diyan sa San Roque kan Malilipot Albay. Oy, good morning sa mga parantabay niya to diyan sa San Roque kan Malilipot. Magayon diyan ang lugar na antabi pa day mga rin daw ta. Mapashare man ako diyan pa day. Iba mo daw ako diyan sa San Roque kan Malilipot. Gari perti man diyan tabi pa day ang mga view. Ade, gari mga maray man diyan ang mga tanawin tabi pa day. Napipirmi ka nga ni Jan. Nata po kay Mr. Kita nagtataragog pasinda. Siguro, balik sa tulak ni Mama Nindata, di mahanap. Yung nga ang division ka ni Ma'am Liseta, sige Buloy, mga tugang, sundo sa ngunyan, dahil po nahanap. Ayan ang division ka nito. Kung nasa ilarom na tabi, Ma'am Liseta Kandaga, shout out sa Tirada Boys, lalo na ang unod ng Tirada Boys. Ay, good morning. Ang problema, Mr. K, kung sa itaas umugpa, yan ang maurag ganda, Ma'am Lise. Ma'am Anita Aquino, happy Monday po, sir. Oy, thank you so much for watching. Aputon mo po, Mr. K, kung ano ang pinghurugasan. Aram ko na yan, Ma'am Lise, kung anong hinugasan kaya. Maray pa magprograma pag holiday, tadakulan ang parantabay. Maray na daw sa mga operator kan color games dyan sa Bakakay. Sabi ni Sir Ted Villen. Good morning Daapi, pabati ka mo ni Sir Ted Villen. Sa mga operator databi, mga tugang kan color game. Aram na din Sir Ted, kung sisay. Ang mga operators kan apod kini color games dyan sa Bakakay daan. Pipabati ka mo ni Sir Idol Ted Villen. Kan Born TV. Salamat sa pagantabay.
punta tayo Davao. Saka na tabi, Sir Leo, ako mapasiring dyan. Saka na kita ma dyan. Medyo malibog ang Davao. Sige mga tugang sa iba pang mga pag-oristorya. Hoy, speaking kan banganwaan kan bakakay naunang bitan na naman sa nasubanwaan po tabi kan bakakay. Kang nakaaging aldaw mga tugang, nagkariribo, lalo na po mga tugang sa mga miyembros konsumidores, mga tugang kan bakakay water district. Liwat mga tugang na puminalyar na naman sa operasyon. Susupply mga tugang or so normal mga tugang na supply ng tubig diyan mga tugang sa paagi po kan bawan. Sa rason mga tugang na naraot po mga tugang so sa indang ekipahe particularmente mga tugang uni po na water pump. So pump na mga tugang na pigagamit po kan bawad nagkaigwa po tabi ng problema. Kundi ini po mga tugang anday ta masabutan po mga tugang sa manehamento po kang Bakakay Water District. Kaya tagariman ini suali ko. Dahil man kikaagaw mga tugang sa operasyon sa negosyo ninda pero nalulugi da po mga tugang. Kaya posible man mga tugang na wala sinda kay ining budget. Kaya bati mapista mga tugang mapiesta baga sa maabot na petsa 30. Baka pag abot kang kapistahan, pumalpak na naman tabi, bawag. Paki, ano daw tabi nindo dyan? Pasiguro dapat ang fight. Kan nagyamduman ta mga tugang, kang nakaagi po tabi na sesyon, regular, inimbitaran po mga tugang ang mga apod kini, aso manager, and so iba pa po na personahe po kan Bakakay Water District. Saro nga ni po mga tugang sa mga ipinag-rekomendar kan mga nagkakapira po mga tugang na mga konsilor. Ito po tabi mga tugang na apod kini baka ngaya pwede na maglaag kamo, magpasiguro kamo ki spare parts or kung ano whatsoever na mga pwede nindong gibuho na paagi. Tangani dahil po napipidyente, ansa indo ngayon pagsusupply ng tubig. Magayin ko tayo itong question mga tugang. Sabi kan manager, noted ngaya. Since mga tugang an pyesa hali pa sa Metro Manila, medyo mahalo yan nga ni. Kaya mahalo yan mga tugang an pagbabalik operasyon po nila. Kundi dapat iyon naman ko tayo ini ang gibuhon po tabi mga tugang aday kan manehamento kang Bakakay Water District. Pakarayon ninda mga tugang. Ini po na maglag na mga tugang ki back up kung baga back up mga tugang ta in kaso magkaigwan ng malasa mga tugang. Dahil po maapektaran ling haloy. Ini po tabi mga tugang na sa indang pagdiserbisyo ng tubig. Tadi pisilon po mga tugang kapag nawalan ka ng tubig Ma'am Daisy. Mamarahon tabi Ma'am Daisy. Tapos mamarang-marong na. Kaya importantihon mga tugang na dapat po ini masabutan po. Lesson learned sa parte po mga tugang kang Bakakay Water District. Lalo na po ngunyan ng mga piyesta. Kung dito man pinaghagad, pumalpak na naman po tabi itong water pump o itong pump na pigagamit po mga tugang. Papara no handa po mga tugang iya. Maray kung ang dagat mga tugang pwede mong ipagsap na. Tubig dagat pwede mong ipangsap na. Direktamente. Iyo pa ang nagiging ano ko tagay ni dapat sa lalo po mga tugang since iyan po tabi ang sa indong trabaho, iyan po tabi ang sa indong negosyo. Sito it po tabi na dahil po tabi maapektaran. Kaya ito po tabi na haloy dahil po maapektaran sa haloy na panahon. Sa halawig na oras mga tugang. Tagari sagkod sangon yan, kumusta daw? So sa tuya po tabi ng mga kababayan dyan. Kung okay na ba? And apod kini, kumusta na ang bulos kan tubig po tabi dyan sa indong area? Nakaaging aldaw mga tugang. So alkalde kan Bakakay, iling mga tugang kang posibleng medyos na gibuhon.
until yesterday na hiling ta padagos man ang pag-supply ng tubig mga tugang kang gamit po so tarakang Bureau of Fire bali sa mga ano diyan sa dayot man sa na po patangit mga tugang ang truck kang BFP Bakakay kaya ngunyan mga tugang saro ini sa maging eye opener man kuta na sa mga ilihidong opisyalis po diyan sa Banwaan kan Bakakay nasuportahan man ninda po tabi ining Bureau of Fire sa mga pigpapaabot man sa indang mga concern taarog kayo ng may kakulangan ng tubig dahil sindang ibang madadalaganan mga tugang kundi ini po mga tugang na mahagad sinda ng asistensya mga tugang sa lado po kang Bureau of Fire Protection Bakakay kaya kundi ano na daw so naging development mga tugang kan kahagadan po mga tugang na lote kaya lote mga tugang na pinaghahagad kang Bureau of Fire Bakakay na pwedeng pagtugdukan mga tugang kan sa inda po tabi na opisina. Ang opisina po mga tugang ng Bureau of Fire Protection Bakakay sa dayuto na bako na po mga tugang suitable bako na po mga tugang bako na angay po sa indang pagtatrabaho dahil na po nakakabuelo and at the same time siguro kung matatawanan sinda mga tugang ng magayon na opisina pag nahiling po mga tugang kan Bureau of Fire National, matatawanan man sinda mga tugang, pwede sinda makapag-request kayan mga tugang ng bagong truck. So dakulang truck na mga tugang, naanog kayo ni kuta na, kapag may mga siring kayong sitwasyon, mas mapapadali mga tugang ang pag-akodir ng tabang sa mga nangangaipuhan po dami din sa Banwaan kan Bakakay. Kaya, kasulabente yung magigibo kayo ni mga tugang. Kaso iba, igwa po ng resources arog ni ABC President Bumbales igwa siya ning sa diring igwa siya sa diring truck ning tubig mga tugang na nagrarasyon po mga tugang diyan po sa naunang bitan ng Banwaan sa mga apektadong barangay dakulang tabang ito mga tugang ini ang kinagayunan kayo ni mga tugang na may mga siring po kining mga kagamitan natulos mga tugang nakakapagkauning ako din. At least subal yung so truck ni Bumbales nakakapagrasyon mga tugang ng tubig. And katuwang mga tugang sa truck man kang Bureau of Fire Protection. Kaya ngunya nahiling na po mga tugang siguro ang importansya di kung tatabangan nindo mga tugang tabi diyan sa Sangguniang Bayan na tulos na mapakahay po tabi ang opisina kang Bureau of Fire Protection sunod-sunod na iyan na ma-upgrade man mga tugang ang mga kagamitan po diyan sa Bureau of Fire Protection Bakakay siring man sa iyang gaya in times mga tugang kang may mga siring kaini matabang man po tabi sinda sa indaw lalo na sa oras po tabi ka mga emerhensya yaon po mga tugang ang sendang pagtauman po tabi ning ako din kaya ini po kuta na ang magayon na maisipan mga tugang na tulos o mapadali mga tugang na matabangan man po ang Bureau of Fire Protection Bakakay sa pag-upgrade mga tugang o sa indang kahagadan na matawanan mga tugang ng bagong lote na mapagtutugdukan mga tugang. Sabi na nga mga tugang ni during the time mga tugang ni Senior Fire Inspector naligawan ko na naman si Sir. So si Inot dyan ni Madagitan kita kayo ni Sir. Amigo tapati ini. Natumduman ko na sana. So ngunyan si SFO3 Rene Ray Antiga. Siring man po mga tugang sa iyang kahagadan. So loti man sana, loti itself mga tugang. So kahagadan po tabi nila. So Bureau of Fire Protection na ang bala po mga tugang na magpakonsohir mga tugang sa indang opisina. Kaya ako Mr. K, nalampasan ko na so biyo nagbabaratak sa sobrang init. Kaya ngunyan,
nagsawa naman ako kan dumaw. Nailing mo na Ma'am DC. Naranasan mo na pala na magbarata. May parong-parong Ma'am DC pag nagbatak. Sige, 53 minutos na mga tugang. Pirang minuto na sana. Bago kita mga tugang, magpaaram digdi po sa loob kan sa tuyang programa. Pero baka maka-extend kita kay ni kukulangon kita mga tugang sa oras. Kaya kukulangon kita mga tugang sa oras digdi po sa satuyang pag-ulistorya. Kaya pero mga tugang, ini po na nangyayari po diyan sa Davao. Bantayan nindo ani. Baka ini naman po mga tugang, nagkabirisi naman sa Davao, malingawan na si Alice Guo. Kaya Tining nangyayari mga tugang dyan sa Davao, bantayan din daw, baka matakluban sa issue ni Alice Go, tuluyan ang malingawan mga tugang, o dahilan mga tugang dyan sa nangyayari sa Davao. Kaya, sige, 54 minutes makalipas po ang alas 10 ng pagkamunay. Maano mo na kita, ma-commercial daw muna kitang madali, station break mga tugang, mabilita na kita, digdi po sa satuya pang mga pag-restore yan, ngunyan na pagkamunay. O, ta si 3rd District Congressman Didi Cabredo mga tugang, nagpagirumdom sa wastong jurisdictional oversight sa pagpapautob mga tugang kan mga programa kan gobyerno. Kaya, sa English mga tugang, friendly reminder mga tugang sa tulong ahensya kang gobyerno, sa tamang pagpapautob mga tugang kang programa kang gobyerno. Abangan din doon mga tugang sa satuyang pagwelta. Diyan sana po kamo, ma-commercial sana kita mga tugang sa station break. Mabiltada kita mga tugang sa pagpapadagos kang satuyang pag-istorya. Ngunyan po tabi na pagkamarlaing. Diyan sana po kamo, digdi salamat. Kung Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba, kung Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, Joey! Si kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Alright mga tugang, 57 minutes makalipas mo. And nagkakalaga na alas 11 ng pagka-morning. Balik po kita sa satuyang programa. Balik po kita sa satuyang pag-restorya. 3 minutos bago po mag-alas 11 ng pagka-morning. Okay, good morning once again sa satuyang mga kantabay. Salamat po sa mga sundo mo niya. Nakatutok na kantabay pa di. Kain man ngayon dyan. Ang nakatutok pa, o duman sa iba kung mga duman sa ibang page, nakantabay sa iba. Sa iba, yaon sa YouTube. Kaya, minsan zero dyan. Palusot ka pa ngayon nyo din, ito yung ginagantabay. Igwa man, igwa na. Yaon na so saro pa. Salamat sa
padagos po na bagantabay ngunyan po tabi na pagkamorning. Sige mga tugang, labyog kita dyan sa Tercer Distrito Kangalbay. Kung saan mga tugang, nagpagirumdaw mga tugang, si 3rd District Didi Cabredo, sa tamang, sa wastong jurisdictional oversight, dahil mo na, nagsisarabudan ang sa tuyang dila mga tugang, tamili ngayon malipot ka subangge, so dila mga ito nyo, nagkat pinaripit, ika man daw, tabi, ma'am di sinabya, mamahaw ka, o nagkaturog ka, na pagmata mo, iyo manggiraray, bakaw na inguragan, sige, depende kung dai mo, pag taga sa, pag taga pasawan, maski sa hamog, suamot, hiling mo na, ma'am Daisy. Gani nagpasaw kina mo. Kung saan mga tugang, ano hunta, Tagalog hunta, maging na pinaalalahanan ni Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, ang Department of Labor and Employment or DOLE, maging ang Department of Social Welfare and Development or DSWD, and ini po mga tugang na Commission on Higher Education or CHED, may kinalaman mga tugang ini or hinggil sa kahalagahan ng pagsunod sa wastong hangganan ng jurisdiction sa loob ng 3rd District. Oy, pasensya na ha. Talagang anong nangyari kandila ko? Talagang dito masabutan ngunit na pagkaaga. Habang ang Pulanggi mga kaibigan ay bahagi ng 3rd District, ay sala, hi na kita? Nagkawara na kita? Ang paalalang ito mga kaibigan ay dahil sa kamakailan paglahok ng alkalde ng bayan ng Pulanggi Albay na si Adrian Salceda sa mga payouts ng programa ng gobyerno na isinagawa sa labas ng kanyang municipal jurisdiction sa loob ng 3rd District. Habang ang laman ito, hiling mo na anta, so naglalataw so talat ka, madagitan kita kayo na Habang ang Pulanggi ay bahagi ng 3rd District, binanggit ni Congressman Cabredo na ang presensya ni Mayor Salceda sa mga pagbabayad na ito sa labas ng kanyang sariling munisipalidad ay nakakalikha ng mga katanungan tungkol sa nailing mo na sa mga pagbabayad na ito sa labas ng kanyang sariling munisipalidad ay nagkakalikha ng mga katanungan tungkol sa kaangkupan ng mga naturang aksyon, partikular na sa larangan ng legal at etikal na pamantayan sa pamamahala ng mga pampublikong opisyal. Sabi ni mga tuga ni Congressman Didi Cabredo, 3rd District of Albay, I kindly remind all involved that the participation of any local official in government program should respect the jurisdictional boundaries established by law. Sigun mga tugang kay Cabredo. While I appreciate Mayor Salceda's dedication to public service, it is essential that his involvement remain within the bounds of his official jurisdiction to avoid any potential concerns regarding the misuse of government resource, especially as he has announced his candidacy for Congress. Dugang mga tugang kang kongresista. Sinabi pa mga tugang ni Congressman Cabredo na ang tungkulin mga tugang ni Mayor Salceda bilang presidente
kang League of Municipalities of the Philippines or LMP Albay Chapter ay hindi nagpapalawig na formal na otoridad sa pangangasiwa sa mga programa tulad ng tupad sa mga munisipalidad sa labas ng kanyang nasasakupan. Ang pangangasiwa sa mga programang ito ay maayos na nakasalalay sa DOLE at sa kanilang local government units or LGU. Bilang bahagi ng kanyang pangako na tiyakin at ang patas at walang kinikilingan na paghahatid ng mga serbisyo ng gobyerno, si Congressman Cabredo ay nasa proseso ng formal na pakikipag-ugnayan sa DOLE, DSWD at CHED upang humiling ng pagsusuri sa mga protocol hinggil sa partisipasyon ng mga lokal na opisyal sa mga programa ng pamahalaan. Layunin naman ng kongresista na suportahan ang mga ahensya sa pagpapanatili ng transparency at legal na pagsunod sa lahat ng pagpapatupad ng programa. Samantala, nananatiling nakatuon ngayon ang kongresista sa pangangalaga sa integridad ng mga programa ng pamahalaan sa 3rd District ng Albay at patuloy na makikipagtulungan sa mga kaukulang ahensya upang matiyak ang mga programang ito ay pangangasiwaan ng patas at naaangkop. Iyo baga. At ini mga tugang na pagkaka-imbwelto mga tugang ni Pulangi Mayor Idrian Salceda sa luwas po mga tugang kan sa iya po tabing munisipalidad. There's something mga tugang, ito pa sana na pagiging presente mo mga tugang duman sa mga payouts, pagiging pakikibalto mo mga tugang sa mga siring po kaining mga ayuda, malisyaho na po mga tugang na nagpupuo na po mga tugang ang sa iyang pagpapabisto bilang madalagan po mga tugang na congressman sa 3rd District of Albay. Kumbaga nakalawas na siya po mga tugang sa boundary, nakalawas na sa pagdulunan mga tugang. Iba na ang pakay kay ni mga tugang kung sa tuya po mga tugang. Correct me if I'm wrong mga tugang, isala po mga tugang ang sa tuyang pagka-analisar kay ni. Kaya digdi po mga tugang sa bagay na ini. Tanata po mga tugang ta nahiling or nata po mga tugang ta siling po kay ni. Gari sala po mga tugang, may sala po digdi mga tugang sa fight na ini. Kaya minsan iyo bagay niyang pigsasabi ta di na dapat man kuta sa lado po mga tugang kan DSWD kan DOLE asin kan CHED dahil kuta mga tugang nagtutugot na siring po kay ni nasiring po kay ni mga tugang ang mga ano po kini na intrahan mga tugang, although so allocation kay ni mga tugang fund ali po sa senda, pero dapat kuta na dahil po sinda magtutugot na mangiaram mga tugang ang sisay man na politiko po mga tugang sa mga siring po kayong mga programa po kan gobyerno. Kaya pon sa poon mga tugang kung susugon ta iyan po ng mga ayuda ipinagtatao po sa satuyang mga kababayan sa inmang pong parte kan satuyang nasyon. Kwarta po iyan kan satuya po tabi, kwarta ta po iyan. Kaya bilang mga taxpayer mga tugang, kwarta ta po iyan. Kasabay po kita kan sa pagbayan. Kaya dahil po ning karapatan ang sisay man po mga tugang ng mga politiko, kung sisay man po mga tugang ng mga pulano na magtindog dyan na asin akuon mga tugang ang programa gamito na pagpahamot mga tugang sa inda po tabi na mga apod kay mga kandidatura pagpapahamot mga tugang kan sa indang sa dire susiring po kaining mga programa ko na kang gobyerno. Kaya ang DSWD lalo na pigiling tabaga ang DSWD mga tugang sinda po ang dapat na mangingeno talaga kay ini, pero ngunyan data na masabutan ari nata
nalalaog po ini mga tugang kay ini po ng mga nagkakapirang ining mga politiko na during the payout, during mga tugang kan orientation, yaraon dyan po mga tugang nakapurorentera. Yaraon dyan mga tugang nakapurorentera, kulang na sa naiklamar mga tugang, kulang na sa naipahiling sabihon mga tugang na ang programang ini, ang ayudang ini, hali ngayon sa samuyang sa diring bulsa. In other words mga tugang, pag siring po kayo halimbawa, tangani po mga tugang na di ka masabihan na nakaluwas ka sa imong boundary, kung may mga siring kaining programa ayuda mga tugang na itataon, hali po sa sasindong sa diring bulsa kuta na wala po kuta ning problema dyan. Wala po kuta ning magiging problema dyan. Kung ang sarong paayuda mga tugang, hali po sa sindong bulsa, dahil po kimagano dyan, dawa sa inka dumuman, dawa sa inka mga tugang manao. Kung ang perak na ipapanao mo dyan sa diri mo, dahil nag-agi sa gobyerno, okay po yan. Nagiging problema sa na po tabi mga tugang, it's ini. Ini po mga tugang, using people's money sa diri po tabi na interest. Diyan po mga tugang, nagiging bako marhay mga tugang ang pakahulugan sa mga ayudang siring po kayo. Kaya, tama man, ini po mga tugang na binibo ni 3rd District Didi Cabredo na pagirumdumon mga tugang. Pagirumdumon, so mga nagkakapirang ahensya sa mga jurisdictional oversight, ano ngaya ang nakapalaman dyan? Ano ngaya? Ganisirin ka nang mangyayari mga tugang. Digdi po mga tugang sa pagpagirumdom ni 3rd District Didi Cabredo. Diyan po sa Banwaan po, diyan po tabi sa 3rd District Cabalba. Magayon ini, po mga tugang, lalo na po ngunyan na nag-pronounce na pala, nagpahayag na pala ng mga tugang ining si Adrian Salceda, na madalagan po mga tugang na congressman dyan po sa 3rd District. Kung baga, igwa po mga tugang ning sa direng interest. Sa bagay na iyan po mga tugang. Dahil man kutang problema kung mana, o duman siya nasa laugan sa iyang munisipyo, munisipalidad na nasa sakupan. Pero, the time na nakaluwas na po mga tugang sa iyang nasa sakupan, dyan na po mga tugang. Problema po yan. Kaya, galing ngaya, there's something wrong. Sabi ni 3rd District Congressman Didi Cabredo. Kaya dakol mga tugang ang naugma po mga tugang kay ni. Dakol po mga tugang na nagsaludo po kay Kong Didi dahil po sa bagay na ini. Sa iya po mga tugang na ginibong ini. Kaya by the way mga tugang, ngunyan pala na aldaw, August 26, pinagsisilibral mga tugang ang National Heroes Day. Nalingawan ta. National Heroes Day po pala ngunyan ang pinagsisilibral. Kaya sundo ngunyan mga tugang holiday. Kaya, sige. Alas 11:12 minutos mga tugang, makalihis po ang alas 11 ng pagkamornay. Sige. Unay pa, pinagunambitan ta mga tugang kasubago. Bayaan ta muna ito mga tugang na apod kini itong istoryang ito mga tugang regarding po mga tugang sa magayong kuta kay ni magpaluwas man yung pahayag mga tugang si Pulangi Mayor Adrian Salceda. Kung ano man ang sa iya po mga tugang digdi na pahayag, magiging pahayag kasimbagan mga tugang. Bilang siya po mga tugang
ang saro sa naging subject mga tugang duman po sa pagpapagirom do mga tugang ni 3rd District Congressman Didi Cabredo. Kumbaga, gusto sabihin digdi mga tugang kung hilingon ta, to cut the story short, supatas na. Kaya, supatas na kaya mga tugang, supatas na ang gustong mangyari po mga tugang nitong Didi. Supatas na ang gustong mangyari po mga tugang ni 3rd District Congressman Didi Cabredo. Supatas na niya. Gani iyo ang gustong ipahiwatig kay ni mga tugang. Supatas na. Kaya baga minsan di pa sila day magparahiro ka mga tugang na kurlang an sa imong pagkaisi sa sarong bagay. Ayan, importante iyan mga tugang sa sarong mga ilihidong espesyales na right before magibo ka mga tugang ning aksyon, dapat masasabutan mo po tabi iyan. Dapat bago ka magibo ning sarong hero, handa ka sa konsekwensya pwedeng mangyari po kaya. Gani arog kayan mga tugang. Dapat alam mo kung ano ang mga diretsyo. Kumbaga, day makahiro ngaya kung kulang ang sa imong pagkaisi. Difícil na. In the end, mga tugang, mamamarang ka. Ano man mga tugang na bagay, kapag siring po kayo kapag kulang ka, or maski aram, kundi nagiging minsan katapalan, hindi po mga tugang ang nagiging problema talaga dyan. Ayaw, sige. Ano pa? So, pinag-unabitan ta kasuba ko mga tugang na magiging another long weekend mga tugang. Digdi po mga tugang sa probinsya kang Albay. The province of Albay will observe another long weekend poon mga tugang, August 31 Saturday to September 2 Monday. Kung saan mga tugang, ang September 2 of each year is declared a non-special, non-working holiday in the province of Albay by virtue of Republic Act number 11136, signed into law by President Rodrigo Duterte in November 2018. This date commemorates the birth of anniversary of General Simeon Ola, honoring his life, service, and bravery as the last Filipino general to surrender to the American forces during the Philippine-American War. The special Simeon Ola Day. Yan ano? Kaya wala po tabi ning long weekend na naman po mga tugang. Gusto sa Monday sa nagkakapirang party po kang probinsya kang Albay, wala po tabi ning laog special non-working holiday. Kaya, sige, antabay sa na po tabi ka mo sa iba pang mga updates. Mapaluwas man yan kung sundo sa po tabi ang wala po tabi ning laog sa maabot po tabi naman day. Kaya, tanganing mapadagos nito mo mga tugang an sa indo po tabi na pag-happy-happy. Sige, ano pa man, 17 minutos mga tugang makalihis, ang 11 in the morning. Maluway-luway na kitang mga tugang mapara mo na rin. Apod kayo na, masap na pa ako. Pati gari wala akong sapnaon mga tugang, sisi lamang daw dyan ang matao. Ailing mo na. Nangagad ngaya. 17 or make it 18 minutes mga tugang makalihis ang 11 in the morning. Maluhay-luhay naman po kita mga tugang na mapaaram. Hindi po sa tuyang programa. Sa tuyang pag-iba-iba. Ngunyan pa tabi na pagka-morning. O sa pangalan po tabi, ano, kan bilog na pwersa. Kan Bicol Net TV.
Sa Panginoon po yan, kasi mo yung station manager, maestro, SM Nala doon. Siyempre sa pangalan man po tabi, kan sa tuyong mga katuwang, hindi po sa loob kan sa tuyong programa, and siyempre sa pangalan po tabi ni Lugabaos, na day po tabi day pong sawa, nagandabay, susuporta, nagpapaabot po tabi ng pagtitiwala di sa kuyang programa. Maraming thank you po, Ale. Salamat po tabi sa indo po tabi na pagantabay. Salamat po tabi sa indo po tabi na padagos po tabi na pagsabay sa kuyang programa. Siyempre sa pangalan po tabi, kan kapos po tabi nagsusunod sa mga nag-like, sa mga nag-share. Maraming thank you po tabi sa indo gabaws. Kung wala po tabi ka mo, wala man ako. Yeah. Day validate sa na po mga tugang nagantabay. Day bali po mga tugang dito sa na po ang followers. Okay na po ginagayan. Yeah. At least mga tugang, igwa lamang po. Abo ko man ki dakulo na followers. So sakto sana nga igwa lamang po tabi kinaganda may share po tabi sa tuyang programa. Yeah. Maraming thank you po sa indo boss. Siyempre, ako man po tabi ang sindong nakasabay din po sa loob sa tuyang programa ngayon po tabi na pagka-Monday, pang Lunes na edition po ang programang On The Spot mga tugang. Ako po tabi, ang sindong amigo, Tony Kiliste mga tugang at your service, and kami po ang Bicol Net TV, kasurog kang Bicolano worldwide. Thank you so much. Bye-bye. Enjoy the rest of your Monday. Happy week. Happy weekend. Happy Monday po sa Gabos. Iringat po kita Gabos. Bye-bye. Maray na udto tabi. Nakahabol si Ma'am Leslie Manlapas Kapus. Oy, thank you so much. Ma'am Leslie Manlapas Kapus. Manlapas Kapus. Diyan po sa Banwaan po tabi kan Malinaw Albay. Belated happy birthday tabi. Ma'am Leslie Manlapas Kapus. Diyan po mga tugang sa Banwaan po tabi kang Malinaw Albay. And also good morning kay Mayor Shi Kapus Bilo, and also kay Vice Mayor Abner Cargulio. Thank you so much sa indo po tabi na pag nagbibisita kita diyan, talaga naman very accommodating ining duwa. Thank you so much po Ali sa indo po tabi na siyempre pag support naman po tabi sa Samuya. Thank you so much. Bye-bye. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa Kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan, asin subok na. Bicol Net TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicol Net TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at alam mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicol Net TV. Bicol Net TV. kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba,
nagtatabang Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta.